Nco ntsoov koj lub npe rau hauv kuv nruab siab os Ywj Pheej. Kuv hu ua Tsim Nuj no. Tsim Nuj, kuv nyiam koj heev li os, tab sis ua cas kuv yog ib tug poj dab xwb, ntshe kuv yuav tsis muaj txoj hmoo yuav tau los yog koj tug thiab yuav tau los nyob ntawm koj ib sab li os Tsim Nuj. Txawm kuv tsis muaj hmoo tau los nrog koj ua neeg ua ke los kuv mam li nyob nraim ntawm koj ib sab os Tsim Nuj. Koj yuav mus dab tsi os hluas nkauj Hmoob Qawj? Kuv yuav mus nram hav khaub los nrog Hmoob Ntsuab. Kuv ntsug koj mus hab puas laib hos? Noj quav los? Koj tso quav. Kuv tsis noj quav, yog koj tso quav koj mus. Hluas nkauj Hmoob Qawj, tsob tawg tsuag npua tuaj ntsaag tuaj lawm os. Hluas nkauj Hmoob Qawj, tsob quav tawg tsuag aub tuaj pem nuav. Tsob tawg tsuag tsis tsuag aub tuaj lawm hab hluas nkauj Hmoob Qawj. Mas mas tso aub khiav lawm lauj. Lub aub khiav puag tod lawm lauj. Koj ntshai aub. Ua cas peb hnov zaum twg koj nug zaj nkauj ko tag txwm li. Koj kho tus siab dab tsi na? Xyov Tsham Mib, yog muab piav ces piav peb hnub peb hmo los yeej tsis tas li hos. Lub mas yau no. Kuj piav qhov tseem ceeb ntawd rau kuv mloog thiab pob. Kuj tsis muaj dab tsi thiab as. Nco ib tug neeg nyob deb deb heev xwb. Ub, tus koj nco koj tuag kiag koj tseem nco ntawd na, puas yog tus nyob nram laj kab sab nrad mas? Tsis yog, nyob deb tiag tiag hos. Yog nws ces kuj tuag lawm. Yog tuag lawm ces tib nploj lawm, txawm tsis tau tuag thiaj tsav nco npaum no mog. Yog ntawd koj kuj nco niam Looj Tsom xwb. Tsis txhob hais nrov. ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโลซา ไปไฮ่ไปนาก็ซื้อปลากระป๋อง Pab, zoo li dab tsi ua no rau kuv ne? Pab, tsis muaj dab tsi thiab na. Kuv nyob tom no. Sab tom no los kuj tsis muaj dab tsi thiab, sab ntej xwb. Thiab tsis ntuav ces peb tsis mus tsev, ntuav tus twg peb mus tsev los? Ua li ntawd na, yog Maiv Hlau yom? Li ntawd mas yog koj nyuaj siab ces nyob kom koj zoo siab zoo laiv mas. Tsis qaug tsis mus tsev, thaum twg ntuav lawm mam mus tsev os. Ua li ntawd. Nkauj Ntxawm, koj mus twg na? Kuv mus ua mov tim Hmoob tuag xwb. Koj txhob mus puas tau na, nrog kuv mus ua si puas tau na? Cas hais lus xu siab luaj. Kev sib hlub niam xu siab thiab ntag. Koj tsis pom niam Paj Tuam lawv cas laus tshaj koj, lawv tseem ua zam sees mus tom tshav pob mus pov pob mus ua las voos, lawv twb tsis xu siab lawm mas. Es kuv tsis yog lawv lauj. Koj puas paub hais tias kuv tos koj tau pes tsawg lub xyoo na? Ib hnub kuv tuaj nyob qhov no tos twb puas pom koj ib pliag, ib hnub tuaj nyob qhov no tos twb puas pom koj ib pliag. Tos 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 koj muaj tub muaj nyab tag, koj niag thaub ncaim koj, es hnub no thiaj li ntsib koj thiaj li tau nrog koj hais lus xwb los mas. Xu siab li os, laus tas no lawm. Hais dab tsi los koj xu siab, hais dab tsi los koj xu siab. Yeeb uas yog Xab tus poj niam na, thaum ub nws yog kuv tus qub hluas nkauj a. Yog li ntawd tus Yeeb ntawd no kuj yog koj tus adit uas koj lab maj mi vas lwm. Hnub no kuv rov qab ntsib mas kuv mob siab kua muag si laim xwb hos. Txhob nco os, tas a yub lawm. Hais ncaj na, kuv tseem hlub thiab nco kawg li na. Yog tias lwm hnub tseem muaj ua kaj na, kuv tseem los yuav kuv tus poj niam hos. Nws twb yog lawv dab na, me nyuam pawg qab lug ntawd, koj tseem mus nco nws dab tsi? Qhov kev lab xam koj ua ntawd nws tas, cia tuag ua lawv dab mus mog. Puas tas kuv pom nws saib kuv, Nws tseem nyiam nws tseem nco kuv heev na. Puas yog mas, xuab moos ni khib en npaum.